¿Sabías que? El río Caño Cristales, también conocido como el Río de los Cinco Colores, ubicado en Colombia, es conocido por su belleza única debido a la presencia de plantas acuáticas llamadas Macarenia clavijera, las cuales crecen en el lecho rocoso del río. Durante la temporada de lluvias, que generalmente ocurre entre junio y noviembre, estas plantas florecen y adquieren tonos intensos de rojo, azul, verde, amarillo y negro. Este fenómeno natural convierte al río en una explosión de colores que contrastan con las rocas y el agua cristalina. Si el video fue de tu agrado, suscríbete para más.